man. Na road we dey o. The person no see us. Na road we dey. Sharp sharp, abeg. Wristwatch and cup of tea o. Funny people. Bring am down. Wristwatch and cup of tea. No shout o, no shout. Our mumu No shout too much. I tell you, I no tell you. I tell you say no shout, landlord go hear now. You shout, landlord dey come outside now. Wetin be this one? You know na wetin be this? Cup of tea. Oga, abeg, come down well, please. Photo. No be juju be that. No be when Wetin dey your mind? No worry, nothing stay. Na the man drag am yesterday night. Ah, I say make you go small small. Catch am now. No, don't worry. My thing is fresh. See, you see. How much you wan collect? 500 na for nyash go comot am o. No, Oga, I go give you 300. Wetin be 300? This thing wey aboki dey sell 50 naira, na 50 naira. Na why you go give am 300? No, no problem. Don't worry, do the work. Or I fit carry you enter house. Na shebi no go talk. Make I see your bag. Just do am. I fit carry you enter house. Na this one. Oga, I go give you cash. I go give you cash. No, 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 babe, stand here. Leave me now. You no see say the guy fresh? Eh? You no see? I no understand. See now. The guy fresh. I no understand. Don't worry, don't worry. I no dey for, check your phone. I no dey for this one. Yes, I no dey for this one. Give me my money, give me my money. Give me my money. Hey, pants. You wey dey tear my pants. You don't worry, drop all your money. No, no be me. I no understand. You come make we go. I know say you like am. Na see, I go use this, see this. See this one. So this thing, see, let's go. Leave my hand, abeg. You wey no sabi now. Na go wear this pants. I no dey for this one. Don't worry. Make we go use on make this man no kill you. Tailor don enter wahala.